Cikha khuapi a om Zogam Vaihawm Committee zum a Zogam Administration i kumlang meeting kibawl. Daw Aung San Suu Kyi a kipan gamvai tawh thongkia khempeuh khah ding ASEAN Foreign Minister te in Naypyidaw tungah ngetna nei. EAOs, NSPNC le ASEAN Special Envoy Lazaro, Thai Foreign Minister te Thai gama kimuhkhopna nei ding. Venezuela gama zinlinna hangin a si mi 1000 val bang om ta. England tawh kimawl ding pen a tuamin thupi ding hi cin Lionel Messi in gen cihte pulakna kong nei ding hi. Tualsung thuthang genna kong nei masa ding a, Zomi Political Coordination Committee, ZPCC nuai a om Zogam Administration, Zogam ki-ukna pawl i kumlang meeting pen July kha 11 ni Cikha khuapi a om Zogam Vaihawm Committee, ZVC zum a lawhcing takin kizo thei hi cin ZPCC media in tuni thusuahna nei hi. Hih kumlang meeting hun bawlna ah Zogam mailam kivaipuak zia ding, khantoh nading, bitna le kipumkhat nading cihte kikupna kinei cia, hih kikupna ah Zogam sung om khua 43 val pan khuasung hausa upate, makaite, palaite banah ZYA makaite a kipan ZMA numei upate zong hong kihel thei uh hi cin ZPCC media laisuahna sungah kihel a, Zogam galkap mangpi Pu Thang le palai pawlte in Zogam mailam kalsuan zia ding genna nei in, hih meeting ah ka khuasung makaite, pawl tuamtuam le palaite kikal kikupnate zong leptuahna neihpih in, Zogam kimakaih zia ding, gamsung bit nading, kipumkhatna le kithutuakna tawh mailamah a thupi phadiak a sep masak dingte Zogam galkap mangpi Pu Thang in kikuppih ci-in genna nei lai uh hi. A langkhat ah hih meeting ah a kah khua makaite, kipawlna tuamtuam pan palaite a ding amau lungkham haksatnate a cianpiaknate uh le amau pulak nop bangbangah a gen theih nadingun lampi khat kivaihawmsak in, meeting hong kah khempeuh in khuasung tuisung mipi kipawlkhopna, makaite le tesai a kipawlnate kikal kitelsiamna, kithutuakna, kithuzakna le kipawlkhawm a sepkhopna i a thupitna mah deihtak mah in kikupna nei uh hi cin ZPCC media thusuahna sungah kihel lai hi. Tua bek tham lo Zogam sungah kilemna, daihna, kipumkhatna le khantohna a om nadinga kithutuak a sepkhop dingin zong kipsakna kinei beh lai ci hi. Hih Zogam Administration kumlang meeting pen July kha 11 ni zingsang nai 10 pan nitak nai 6 dong nai 8 sung a bawl uh ahi hi. Malaysia gam Selangor State, Klang le Shah Alam ah zani July kha 12 ni-in permit nei lo gamdang mi 98 bang kiman a, hih sungah Chin mi li a kipan Kawlgam mi 12 kihel cih thu kiza hi. Malaysia gam a om mipi khat genna ah zani in Klang le Shah Alam ah mi 98 kiman in hih sungah Chin mi li a kipan Kawlgam mi 12 kihel hi. Tuni sun kim 12 khawngin zong Kuala Lumpur Saint John a om KWC Shopping Mall ah a kiman kik om leuleu a, Kawlgam mi bangzah kihel ding kithei nai lo ci hi. Tukha July kha nipi nihna sung bekin Malaysia gam ah permit nei lo gamdang mi 503 kiman ta cih thu Malaysia Immigration tangkona tungtawnin kithei a, July kha ni 5 ni-in zong Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi Cheras ah permit nei lo Kawlgam mi 100 kiman in hih sungah Chin mi 60 bang a kihel ahi hi. Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi leng, Daw Aung San Suu Kyi a kipan gamvai tawh thongkia khempeuh khah kik ding, ngongtatnate kiamsak ding le humanitarian huhnate a kisapna mun tengah tunsak ding Naypyidaw tung ASEAN Foreign Minister te in ngetna nei ci-in Singapore Foreign Minister in gen hi. Zani Thai gam Bangkok khuapi a kibawl Myanmar gamvai a lotta bawl kikupna ah Naypyidaw Foreign Minister U Tin Maung tawh kimuhkhopna pan ASEAN Foreign Minister te in ngetna nei ci-a, ngetna sungah mipite in gima ngongtatna tawh donate beisak ding, Myanmar gam sung koi mun cih om loin humanitarian huhnate AHA Center tungtawn pan piak theih nading ngetna a nei uh ahi hi ci-in Singapore Foreign Minister Vivian Balakrishnan in genna a nei hi a, tua bek tham lo Myanmar gamvai tawh kisai in a hoih lamah khantohna khat om hi ci-in genna nei beh lai hi. A langkhat ah ASEAN Foreign Minister te ngetna tawh kisai in Naypyidaw lam pan koi bang danin thukkikna hong nei a, khantohna om nading koi bang danin sem ding uh hiam cih tawh kisai ASEAN lam pan kincik lai hi ci-in genna nei lai hi. Thai gam Pattaya khuapi ah ASEAN Chairman gam Philippine gam mi Foreign Minister Lazaro le Thai Foreign Minister Saya Sak pen Myanmar gam sungah om mualtungmi thautawi kipawlna EROS pawlkhat tawh tuni July kha 13 ni kimu ding uh hi ci-in hih thu a theikhiat Chiang Mai khuapi siksan a om diplomatic thuthang phungpi khat in gen hi. A genna uh tu ciangciang ko i theihna danin sapna a ngah EROS te lakah Karen National Union, KNU, Karenni National Progressive Party, KNPP le Chin National Front, CNF, CNA, Restoration Council of Shan State, RCSS, New Mon State Party, NMSP te kihel cia kimuhkhop ding dan pen a vekun a kimukhawm khin ding uh hi loin a tuamtakin a kimukhawm ding dan uh hi ci-in gen hi. A langkhatah Thai kumpi in Myanmar gam sung om mualtungmi thautawi kipawlna EROS tawh kimuhkhop ding a vaihawmna uh ah stakeholder khempeuh sam loin khentuam nei a a sapna uh le NUG nangawn sapna nei lo uh pen tawlai kipawlnate lampan mawhsak uh hi. Tua bang kawmkal ah Lieutenant General Yapi makaih minam bup kipumkhat nading le kilem nading a lemtuah committee NSPNC tawh zong ASEAN Chairman gam Philippines gam i Myanmar gam vaisai Special Envoy Mrs Lazaro le Thai Foreign Minister Saya Sak te Thai gam mah ah kimukhawm lai ding uh ci-a NSPNC pan Lieutenant General Yapi tangin U Khin Zaw Uh le U La Maung Shwe makaih tangmi kipawlnate kah ding ci-in diplomatic thuthang phungpite in gelh uh hi. Leitung thuthang lam zomto lai ding hi leng Thai gam Bangkok khuapi a om beer le zu zuakna bar sai khat ah zani July kha 12 ni nitak nai 11 le minute 57 hun pawl in meikang a pasal mi kua le numei mi 18 a kigawmin a si mi 27 om cih thu kiza hi. A mute genna ah meikang pen bar sai a om lasakna stage nai pan kipan ci uh a meikuang kilawh manlang mahmah in bar sai sung khempeuh meikhu dim ci uh hi. Social media tungah kikhahkhia video khat bangah bar sai pusuakna mun nasiatakin meikuang a sai sungah om mipite lauthawngin a taikhiat pan vua pawlkhatte a puan uh meikuang sa in a taikhia zong om uh a meiphelh nasemten zong a hun lapin meiphelh zo hi mah le a si tampitak om ahi hi. Tua bek tham lo siluang a tamzaw pen zun inn sungah kimu cia tulaitak Bangkok khuapi ki-ukna pawlte in sinna a bawl laitak uh hi-in a site innkuanpihte zong huhna piak ding a vaihawm laitak uh ahi hi. Thai gam ah hih banga bar sai meikang pen 2022 kum le 2009 kumin zong om ngei a hih tawh a si mi zaval bang om khinta ahi hi. Venezuela gamah June kha 24 ni zinlin nih vei a omna hangin a si mi phaza 4333 dong khangto ta hi ci-in National Assembly Chairman Jorge Rodriguez in genkhia a, zinling hangin inn le lo a kisia khin haksatna a tuak mipite om nading inn le lo a thaka bawlsak kik nading zong hong tung ding maikal sung kipan ta ding hi ci-in gen hi. Zinlin zawh khalang bang pai khinta hi mah le tuni ciang siluang a kimu lai hi a, hih a kimu kik siluang 4000 val lakah 300 val deuh pen kua hiam cih tu dong ciang kithei nai lo hi ci-in genna nei lai hi. Tua bek tham lo hliamna ngah mi phaza 16740 omin mi 6462 kihonkhia thei khin a, hih banah mi 17000 kimin inn le lo a nei nawn lo dinmun tuak uh hi ci-in Jorge Rodriguez Reuters thuthangah pulakna a neikhia ahi hi. A tawpna dingin Argentina bawlung team i captain Lionel Messi in 2026 World Cup semi final kidem nadinga England bawlung team tawh ka kimawlkhak ding pen a tuam khatin hong om ding hi ci-in gen hi. Lionel Messi in a genna ah England tawh kimawl ding pen a tuamin thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh amau pen leitungah bawlung kimawl siam pen gamte lakah khat ahih man ahi hi. Kei a dingin a siam pente tawh ka kimawl simin a tuamin thupi tawntung hi. Kei pen England lo gal a dangte tawh ka kimawl khin a, hih hangin zong hih kidemna pen muhnop mahmah ding hi. Tua ahih manin England tawh ka kidem nading uh ah a hoih pen dinmun ngah nading kha hanciam ding uh hi ci-in gen hi. 2026 kum World Cup semi final ah a kituak team lite lak pan Argentina le England kidem ding pen leitung bup i muhnop pen World Cup kidemna hi ding cih tawh leitung bup i lunglut pen pawi khat ahi hi. Argentina pen quarter final ah Switzerland tawh kidem uh a, hun behlap minute 30 kimawlna pan goal thum goal khat tawh zo in semi final a kau ahi hi. England zong Argentina mah tawh kibangin Norway tawh a kidemna uh ah hun behlap minute 30 ciang goal nih goal khat tawh zo in semi final kah in amau team nih a kituak uh ahi hi. Leitungah bawlung siam pen khat a kiciamteh Lionel Messi pen gam min tawh kimawlna ah leitungah bawlung siam pen gamte tawh kidem ngei khin uh hi mah leh England tawh tun a khatveina in a kidem kha pan ding uh ahi hi. Tua banah England le Argentina kikal World Cup kidemna ah tangthu om ngei a, 1968 kumin Maradona in England lamah a khut tawh goal khat khumin tuni ciang England mipite a lungkim zo nai lo ahi hi. Tua khit 1998 kum World Cup ah zong David Beckham pen red card ngah a, tuni ciang hih gam nih kikal bawlung kuan sungah kitelkhialhna buaina om lai ahi hi.